Holy Spirit, in the name of Jesus Christ, say amen. Amen. Drei dôk ƀuh ih. Snăn klei Aê Diê blŭ, Yôhan. Snăn klei Aê Diê blŭ jing Yôhan. Y-Yôhan ƀuh. Hă? Anei. Mă djŏ knŏng Yêsu hriê mơ̆ng adiê, knŏng hơjăn Yêsu ƀuh. Băt Y-Yôhan, Aê Diê bi êdah msĕ mơ̆, brei ƀuh, brei ƀuôn doh jăk Aê Diê. Not only Jesus Christ come from the heaven to tell that about the heaven, but God have allowed John on the Patmos to see the New Jerusalem. Leh anăn kâo ƀuh ƀuôn doh jăk, ƀuôn Yêrusalem mrâo trŭn hriê mơ̆ng Aê Diê, mprăp mkra leh msĕ si sa čô mniê čiăng bi tuôm hơung. And I saw the holy city, New Jerusalem, come down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her. Ƀuôn Yêrusalem. Leh anăn kâo hmư̆ asăp kraih mơ̆ng jhưng mtao lač: Nĕ anei Aê Diê dôk mbĭt hŏng mnuih, ñu srăng dôk mbĭt hŏng digơ̆, leh anăn digơ̆ srăng jing phung ƀuôn sang ñu, leh anăn Aê Diê pô srăng dôk mbĭt hŏng digơ̆. Look, God dwelling place is now among the people, and He will dwell with them. They will be His people, and God Himself will be with them and be their what? Their God. Hlăm ƀuôn anăn, hlei dôk mbĭt hŏng drei? Hă? Hlei dôk mbĭt hŏng drei? Wake up for this moment. Klei Aê Diê blŭ lač, Aê Diê dôk mbĭt hŏng mnuih, right? It mean you will see Jesus, right? And Jesus will be in that town. Klei Aê Diê blŭ lač tơ anei amâo mâo pô dưi ƀuh Aê Diê ôh, knŏng hơjăn. But no, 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 no. Who are the children of God can see God. But you have required. Drei dưi ƀuh Aê Diê, ƀiădah ñu mâo điều kiện. All right. We will see a God. And hlăm ƀuôn anăn, ya Aê Diê ngă mrô sa, ñu srăng tŭ drông, welcome home, my son. Ơ phung anak kâo, David. Ñu sut ya ală drei because how suffer you are here in the earth today. Ñu sut ya ală, ñu bi juh ih. Ơ Adam, ơ ƀu, kâo thâo you face the trouble with earth. Many illness, many sick, many temptation. Sometimes die, sometimes you can't do it, and you cry. I hear that. Leh anăn Aê Diê wĭt lač, ơ phung anak kâo khăp ih dih. Sĭt nik, ih jai ih dôk ti lăn ala, ih mâo klei ruă duam, ih mâo klei truh, ih dăp mta klei truh, kâo dôk dlăng, kâo khăp. Pap ñai. Welcome home. All right. Ƀuôn anăn. Amâo lŏ mâo klei ruă, amâo lŏ klei soh, amâo mâo klei ênguôt, ƀiădah mâo klei mơak nanao. Kăn lŏ drei ƀuh lei. Leh anăn kơ dah jih jang mnơ̆ng tal êlâo êgao tui leh. That's why God hate the sin. Aê Diê ăl êdi kơ klei soh. God will destroy this. Anăn klei Aê Diê blŭ hŏ, klei Yang blŭ hŏ. Snăn leh mơ̆ng hloh anŭn, ih laĭ kơ, thâo snei kâo đăo sĭt Aê Diê čơ̆. Bơ Aê Diê bi rai anai bơ kâo anai. Rai. Luč. But God love you. God have a plan. God requires. God requires. Leh anŭn pô ti jing ta laĭ ană anai kâo hrih jih jang mơnơ̆ng mrâo. Tuh lĕ kâo, tơdah. Dlăng pơ anai blŭ dlăng bĕ. Leh anŭn, pô dŏ ti jing ta laĭ, ană anai kâo hrih jih jang mơnơ̆ng mrâo. Leh anŭn ñu laĭ, mơsĕ mơ̆, čih bĕ tơlơi anai. Kơ yua dah tơlơi blŭ anŭn arăng ding kơna leh anŭn sĭt nik. It's me. God create a new thing. And God said, "Please, no." Tơdah Aê Diê laĭ, mơtă kơ ih čih pioh, you must čih pioh. Aê Diê mơ̆ luar ôh. Jih jang tơlơi ñu blŭ, drơi kơnang leh anŭn sĭt nik. Make sure you understand. Okay? Êlan 6 leh anŭn ñu laĭ, jih bruă leh. Kâo jing Alpha leh anŭn Omega. Tơlơi phŭn dơ̆ng leh anŭn tơlơi kơhal tuč. Kơ hlơi pô mơhao, tuh lĕ kâo. Kơ hlơi pô mơhao, kâo srăng brơi ai mang ia hơdip mơ̆ng akŏ ia hơdip. And God said, then he said too, "It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give to the one who thirsts from the spring of the water of life without cost." Aê Diê dlăng. Requirement number one, are you thirsty? Si ngă ih mơhao mơ̆ kơ tơlơi čang mơnăm ia hơdip Aê Diê? Aguah kơ nuih, hlơi mơnăm kơphê, yơr ngăn kơ tăm. Hlơi mơnăm ia lĕ yơr ngăn kơ tăm. Bơ ih mơ̆ yơr ngăn kơ mơnăm ia. Ih luar hĕ wai. Ih luar hĕ wai. The same thing, your spirit. Mơhao kơ ia hơdip, jing tơlơi blŭ hơdip Aê Diê. Kơbiă mơ̆ng not from cabinet. Not from city water right now. But come from God himself. This morning the water, God want to come, you cool down. Tơdah ih čang. That is why you have to come to Jesus. Only He provide that, the spring water of living God. Kơnơ̆ng Aê Diê pô, kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist pô laĭ, ñu jing akŏ ia blŭ kơ tơlơi hơdip hlŏng lar, no anybody. Alright, mơnuih Samari lŏng nao lŏng lah mŭt lŏng Khua Yang. Ơi, si ngă, ia ih brơi kơ kâo, kâo mơnăm, hlơi pô mơnăm ia ih brơi anŭn lŏng mơhao, ƀiădah ia kâo srăng brơi kơ ih lŏng mơhao ôh. Ƀlăk, ñu ƀlăk, si ngă ia mơ̆ lŏng mơhao, anai pô kâo mơhao, sa pluh hrơi anai pă pluh blư̆ mơnăm đa lĕ sĭt li, đa lĕ pluh li, bơ anai kiăng lĕ bang. I need that water. Ia mơngăt jăk Aê Diê srăng bi tuôm hăng hlơi pô mơhao. Tơdah ih mơ̆ mơhao mơhao ia, ih răm hă? COVID-19 gonna get you. Tơdah ih mơ̆ thâo mơhao, tơlơi ruă COVID leh riă ih. Careful. Destroy your lung. That is why very beautiful thing. Mơhao kơ tơlơi Aê Diê blŭ. Mơhao brơi mĭn. Mơhao duah tơlơi sĭt nik mơ̆ng tơlơi Aê Diê blŭ. Anŭn ih akŏ ia hơdip brơi kơ pô adai. Hlơi pô dưi dŭn. Hlơi pô dưi srăng dŭn tơlơi anŭn, laih anŭn kâo srăng jing Aê Diê ñu, laih anŭn ñu srăng jing ană kâo. anŭn yơh. Very good. Hlơi pô dưi srăng dưm tơlơi anŭn. Laih anŭn kâo srăng jing Ơi Adai ñu. Laih anŭn ñu srăng jing ană kâo. He who overcome will inherit all this, and I will be his son, and he will be my son. I will be his God, and he will be my son. How beautiful. How beautiful. Right? Ơi Adai laĭ ih, yap ih jing ană ñu, ană yap. God said that, claim you as his children. He is God. You know who God? I already told you. Ñu jing pô jing laih, pô jing rơngai, pô srăng lŏ rai, ñu Alpha Omega. Nobody can beat God. Even Satan tried to beat God, but God will throw him in the pit. Alright. Kơ yua anŭn, biă dah, ƀing kơ phung hlao. Okay, this is the list. The phung srăng nao hăng yang jhat anai hŏ. This is the list name who will be go with the Satan. Look at it. Brơi ƀiă lăng lăng ƀiă. Biă dah, ƀing phung hlao, phung amâo đaŏ ôh, phung čŏk mrŏ, phung bi mdjiê mơnuih, phung kơnhông, phung jao, phung kơkuh rup yang, laih anŭn jih jang phung luar, anŏ pioh kơ ñu srăng jing nao apui lơr, laih anŭn boh tâo apui, anŏ anŭn jing tơlơi djai tal dua. Now, this list the group who go along with Satan. All right? But fearful and unbelieving and abominable and murder and who is what? A monger and sorcerer and adulterer and all liar shall have their part in the lake which burneth with the fire and brimstone, which is the second death. Kâo đaŏ jih jang tơ ih dŏ tơ anai wơ̆t kâo wơ̆t tơ ih tơ jing phung đaŏ lĕ. Are you? Jih jang lĕ, everyone that sit down on the pews, we are the children of God, right? Are you? Yes. Okay. Later on you check. You check. Okay. Make sure you are the children of God, not on this one. Not unbeliever. Đăm hmâo jing ană Aê Diê, đăm jing ôh phung amâo đaŏ. Alright. Năng ai ih laĭ hĕ kâo kơ tŭm luar mơ̆ laĭ soh hĕ soh hĕ. Ñu laĭ jih jang phung luar. Tŏ mơkăn ñu kâo răng mơ̆, kâo tăm sa blư. Thâo lĕ tĕk ôh ai. Thâo lĕ tĕk ôh. But if you become the children of God, you have the blood of Jesus Christ. That you look, you look, okay? Unless you believe Jesus Christ. Nah. Êlan 16, ƀuôn anăn mta dhar, dơ̆ng ñu mđơr hŏng găn, ñu mkă ƀuôn anăn hŏng giê ñu, laih anŭn hmâo 12.000 step. Boh dơ̆ng, boh găn gơ̆, laih anŭn dơ̆ng gơ̆ mđơr sơăi. That is the New Jerusalem, the ƀuôn Aê Diê. That city was laid out like a square, as long as was wide, and measured the city with the rod of found it to be stadia in length and the width and high as it is long. That means square. Okay. Lăm ƀuôn anăn hmâo 12 ƀăng jang, jing 22 asăp añŭ. Arăng, grăp ƀăng jang ngă hŏng Kơnơ̆ng sa asar ñu, êlan ƀuôn anŭn arăng ngă hăng mah dŏ mơngač mơsĕ si kĭ. Alright? And the 12 gate were 12 pearls. Every several gate was the one pearl. And the street of the city was pure gold, and it were what? Transparent glass. Jay and I, we talked this morning. What are gold? Do I sleep on gold? No, in heaven, you not sleep on the gold. But pretty like gold. That's what God said. The wall, on the street, on the river, beautiful. I go to Trump Tower in Las Vegas. I take the picture here. Only in Las Vegas, on his tower, and have gold. Look like gold. But I think it's something the color. But the King Solomon, rich in the Old Testament. Because the key become that have the wisdom. That is why the proverb tonight, I will ask all the children will know it. The Proverb 4 and 7. The wisdom is a tool of understanding. Tơlơi thâo mĭn. Pơtao Salômôn. Snăn Aê Diê brơi kơ ñu mơdrŏng. Ƀuôn ala mtao Aê Diê siam snăk. Hlơi pô dưi si ngă dưi nao. This is the key. Brơi lăng tơ. Đăm brơi ai tiê ih rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ Aê Diê leh anăn đaŏ kơ kâo msĕ. That is why God really asks you to be believe in God. The key, open the heaven. Đaŏ kơ Aê Diê. Leh anăn Yang Yêsu Krist laĭ, đaŏ kơ kâo msĕ. Hlăm sang Ama kâo hmâo lu dôk tŏ. Tơdah amâo djŏ snăn ôh, kâo hưn laih kơ diih, kâo srăng nao mkra anôk kơ diih. Alright? In my Father's house are many mansions. If it is were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. Jesus prepare place for you. Alright? Tơdah ih rai kơ čar Mi anai, tơdah refugee, tơdah tăp năng văn phòng refugee, duah brơi pơ̆k sang kơ ih, đăm prăk đa dŏ anai đa dŏ adih. Drơi ka tla prăk kơ drơi pô. Snăn tơdah ung rai hlâo kơ hmâo mơh, anôk mkra leh kơ phung anak, phung mô̆ sơm rai. Alright? Now, that is this earth. The same thing right now, you will go to city, new city in the city of God.